Kaitorno ma lobo tei hambai ma rio, teisa bini bwskango achugwi bini kothoma kahamno chini joto takhuk bukhukni bwskango sanani jora manmani bagwi Kaitor lobjak thung. Tinini ani kok bokhorok wngkha kwthar. O kwthar tamo? O kwthar bahai? Omono twi tini kisa haino hai video swnam sokha. Nini swkango o kok kwtharno saklainani bagwi phaidi hwnkhe chwng twlwk twlwk khai bwskangni abo khlaiano chini kwthar kok bahai bwtwi. Chwng puila ono nailaiano kwthar kokno twiwi chini elambago swijak tamo sa. 1 Peter, mane no 1 Pitor, 1 ni 16, chwng obono nailaiano o jaga tamo swijak tong. Elambago hai hinwi sao, "Ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi." Elambago chwngno hai hinwi sao, "Ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi." Norok bolte o jaga ang nwng norok nai tongnai, jotto khwnaui tongnai ba khwnaui tongya. Da nok nukhungo achugwi ba Khristono poito khlaiwi bini seleng seleng wngwi chwng bini uklogo himwi tongnairok, bono lobwi tongnairok, chwngno oro jotto norokno hinwi je samani, obo ang chwng jottono no busu. Tam saka, "Ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi." Tamni khe chini Kaitor le kwthar. O kwtharni bagwi bo chwngno je chwng je surinai tongnai, je lobnai tongnai, je bwsa bwtwi tongnai, bono muitu khai je tongnai, poito khlai je tongnai, chwngno, angno, jottono no chwngno dagio, "Ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi." Haino hai, Lebi o chwng nailaiano phaidi, 11 ni 44 hoite 45 potno chwng nailaiano o jaga tamo saka. Tamoni hinba ang norokni Subraiyung Kaitor, bo chwngno sa, srai srai khe saka, "Ang norokni Kaitor, norok sakno khaldi," tei chwngno saka, chwngno sakno khaldi. Chwng jemon bwkhnai khalo, chwng jemon bwsak khugo sapan bai tuku, aina laio, yasku rao, chwng bwkhnai rao, yakung yasku rao, chwng sakno jemon poriskar khe tongmani hai, bo chwngno hai hinwi dagio, "Norok sakno khaldi, tei kwthar wngdi, tei sakno kwthar wngwi tongdi, tei sakno khaldi," hwnwi. Tamoni hinba ang bo kwthar ba norokbo ha sakao malnai manwirok bai gwdalwi sakno ta deradi. Tamo hinsa, "Ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi." Phiyaba oro kaisa chwngno phunugo je ha sakao malnai manwi. O malnai manwi jemon domdi sibo. O malnai manwi jemon domdi nokrai sa. O malnai manwi jemon domdi chibuk kotor jat ba musle kotor jat. Obo hai kwbangma manwi tongo. Obo hai bai gwdal logwi nok sakno ta dera rwdi hin sao. Phiyaba obo hai oro ta gwdaldi hin samani kok hwnkhe chwng onek somoi swngcharo onek jaga onek rokom khwnao. Baksa musle sao, baksa chibuk sao, baksa sindai sao, baksa sinso sao, baksa bebak je manmano bebak no sao. Obo hai rok chwng nugo. Oboni bagwino oro sajakka, obo hai gwdalwi, obo hai malnai manwirok bai o swngcharo tongnai, obo hai malnai kwbangma manwirok bai nok sakno gwdalwi sakno ta derani. Tamni hwnkhe ang nwpha je tongnai, ang nokni je bupha tongnai, nok ano je suriui je tongnairok, ang je surijagwi tongnai, ang wngkha norokni Apha, ang wngkha Subraiyung Kaitor, ang wngkha kwthar. Aboni bagwi norok obo hai gwdal, obo hai malnai manwirok bai nok gwdalwi sakno ta derani hinwi sao. 45 o tam saka, tamoni hinba ang Subraiyung Kaitor, norokni Kaitor wngna bagwi norokno Ijip hani tikhlai tubukha, ang bo kwthar ba. Aboni bagwino norokbo kwthar wngdi. Aboni bagwino Israil dopharok Ijip habo jokhon seleng seleng jagwi khati tongwi phuru, Kaitor bongni dukhu durdoshano nugwi, Kaitor Ijip hani borokno tikhlai tubukha Ijip hani. Tamni hinba ang kwthar ba, norokno bo ang kwthar wngnani bagwi nokno ang Ijipni hoite ang tikhlai tubukha. Aboni bagwi norok kwthar wngthai, takhukrok bukhurok chwng uansugwi naithai, bupha se kwthar hwnkhe ba sajla sajwksong kwthar wngya da, wngya da? Chwng onek somoi kogo sajago, bupha barongma hwnkhe bwsla teramo. Aboni bagwi bupha se kwthar hwnkhe a sajla sajwk ba teibo no kwthar wngnani nangkukgo. Aboni bagwino oro sajak kha je ang kwthar ba norok bo kwthar wng di. Hai khe chwng teibo nai hwno Lebini 20 ni 7 pod kaisa, 26 pod kaisa oro tamo saka. Hai khe nwng sakno kwthar khlai di, tamni hinba ang nini Subraiyung wng kha kwthar. Sa haino hai chwngno nono ano tini dasi dagi kha, ang kwthar ba norok bo kwthar wng di, tamni hwnkhe nwpha se kwthar hwnkhe ba nwsla nwsajwk song kwthar wngnani klai ya diba, tamni hwnkhe ang wng kha kwthar, ang wng kha kwthar Kaitor. Ani thani mungsa sitra kwrwi, ani thani mungsa kosom kwrwi, ani thani mungsa kosom kwchak obo hai ani kwrwi, ani uansukmani hamya kwrwi. Oboni bagwino nwng Khristo wng khe ba, Khristo bai thansa wng kha hwnkhe ba, nwng borok kwtal wng kha, nwng borok kwtal wng hwnkhe nwng tongmung kwtalo phai kha, nwng agini kwchamrokno, agini chamungrokno, agini khulumrokno nwng bebakno khibiwi ribai kha. Omo tabuk borok kwtal. Oboni bagwino Kaitor chwngno sao, "Ang kwthar ba norok bo kwthar wng di." Ang soyong Subraiyung Kaitor, ang nokno dagio, ang norok riui klang kha, obo hai kokthai kothoma kaham. Nok ani bagwi, nok ano surinai se wngwi tong kha, hwnkhe norok bo kwthar wng di. Tamni hwnkhe ang nwphano kwthar ba norok bo kwthar wng thai. Oboni bagwino 26 podo thaka, "Nwng ani bagwi kwthar wng di, tamoni hinba ang nini Subraiyung wng kha kwthar, tei ang nono ani borok rok wng rwna bagwi kubun borok rok bai khak kha." Oro teibo sai sai kha, chwngno swngcharo kwbangma borok tongo, swngcharo kwbangma dophano tongo, phiya ba chwng je tini bono surinai, bini onugami wngwi je tongnairok, bono poito khlai je tongnairok, bono lobwi je tongnairok, chwngno khak kha hin sao, chwngno alada khai khak kha hin sao. Jemon, mairung rwphai khe chwng maichwla khibiya kheno maino songo. Obo hai kheno chwng tini khakjak, obo hai kheno chwng kwthar khe tongthai. Oboni bagwino chwng tini o maichlam bai mairung liya, chwng tini o maichlam no chwng tini sapunjak khe tei tongma liya. Oboni bagwi chwng je Khristo wngwi je poito khlainairok, chwngno dada sida khe chwngno sao. Nokno ang dophani poito ringwi ang khak kha, tamni hwnkhe ang nwpha wng kha, ang Subraiyung Kaitor wng kha, ang kwthar, ang chukhao tongnai. Ang yaphang buchuk bebak angno swnamnai, yaphang buchuk angno nokno bebak riui tongnai. Aboni bagwino takhuk bukhukrok chwngno o jaga srai srai khe sao kok kwtharni kok. Aboni bagwino takhukrok bukhukrok chwng je kwthar hwnmani kok, sudu tubu kha, musu kha, thok tong kha, kwchwng khai tong kha, ri su kha, abo bai simi da kwthar. Sudu ang chathani ang poriskar khai tong kha, abo simi da ani kwthar. Ba ang kwthar khai tong kha, samungo kwthar khai tong kha, ang bwkhanai khal kha, thok motom phul kha, mwkhango cream phul kha, bebakno naithok ribai kha, phiya ba ani nosingo, ani bwkha bisingo, ani atmao le tokha thaichumo hai jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng kwthar wngma da khlai kha. Kwthar hwnkhe tamo? O kwtharni thani mungsa hamya kwrwi, mungsa hamya uansukmung kwrwi. Aboni bagwi takhuk buro phai di. Chwng teibo Lebini 19 ni 2 poto nai le oro tam saka, "Nwng Israel dophani bebak bosongno sa di, norok kwthar wng di, tamni hinba ang Subraiyung norokni kwthar Kaitor ba." Tangkhe hwnkhe oro khub sombhoboto Moses sajakmani o kok wng khna, tamni hwnkhe Israel dophano thang sa di, bebakno no sa di, jotto takhuk bukhukno thang sa di, tamni hwnkhe norok jottono kwthar khai tongwi di, tamni hwnkhe nokni Subraiyung Kaitor wng kha kwthar. O kwthar khai tongnani bagwino, o tong kwthar kubuio tongnani bagwino ang nono Egypt hani ang tini nono tubu, a jagani khe uddhar khai tubu, mukto khai tubu, nono nwngnani chanani o swngcharni tongwi sak mukto twi tongnani bagwi ang nono khai tuya. Hai di, obo kheno chwng teibo Ditiyo Biboron Bebosta 6 ni 25 kaisa tei 7 ni 6 kaisa chwng pori, puila ono ang 6 ni 25 no kaisa porinai. Chwng Subraiyung chini Kaitor chwngno dagima twi khe bini thani a bebak dagimarokno saktharwi khnaui tong khe chini tongma kwthar wngo. Tabuk khe chini tongma kwthar, bahai khe tongma kwthar romjak hinwi chwngno oro phunuk sok kha je Subraiyung Kaitor, chini Apha Kaitor, chini chukhao tongnai Kaitor, bebakno bini dagima twi, bini raidarokno chwng bono twiwi rakhugwi tongkha hwnkhe obono o tongmung kwthar hinwi chwngno srai khe se sao. Aboni bagwino takhuk bukhukrok chwng uansukthai tongo, chwng je o dagimangno chwng bini je tongmung twi, chwng chamung twi, chwng khaimung twi, kok samung twi, nasikma twi, buino chubama twi, bui bai tongma twi, somaj bebosta tong twi, noksa nokari bai tongma twi, chwng je o dagima twi chwng tongwi da mankha. Abo se soi kwthar. Nwng jodi tongwi maya hwnkhe, nono Bible tamo saka, nono kwthwlangwi nokni o takhuk, o bukhuk. Chini kwbangma Aboni bagwino Ditiyo Biboron bebostini no 7 ni 6 o chwng uansuk laiano tam saka, 7 ni 6 o tam saka chwngno. Tamoni hinba norok wngkha Subraiyung norokni Kaitorni kwthar borok. Chwng wngkha kwthar borok, samni hwnkhe bupha se kwthar, hwnkhe bwsarokbo kwthar. Oboni bagwino ha-o tongnai bebak dopharokni dero bini baithangni borok snamnani bagwi Subraiyung norokni Kaitor norokno chongkha. Chwng nainaidi, chwng nok nukhungo chwng takhuk bukhuk kwbangma tongo, phiyaba baksa mankha, baksa maya, baksa nogo khoroksa mano, tei khe maya. O jagani bisingo bibed tongo. Tamni khe sao, chwngno hai hwnwi sao, nono ang obohai khe chongna bagwino, nono obohai khe tongmung kwthar tongna bagwino ang nono kwbangma dopha yaphaiba, nini takhuk bukhukni bising phano, nini bukhukrokni bising phano ang nono alada khai, ang ringwi tukha, tamni hwnkhe nwng o tongmungo tongmani bagwi. Aboni bagwino khajani takhuk bukhuk, chwng o tongmungo tongwi da mankha, a chamungo chaui da mankha, a khaimungo khai da mankha, a thangni ba thang da mankha, a khaidingno khai da mankha, ta phaidi hwnma jaga chwng thai da tong mankha, phaidi hwnma jaga chwng thangsugwi da mankha. Obono chini o tongmung, o tongmung kwthar, kaisa bai kwthar ya. O tongmung kaisa kaisano chaya hwnwi wngma bai, o chamung kwthar, nwng chathani kwthar wngkha hwnwi hwnjagwi manya. Nini bebak je raida bini tei tongmani hwnwi je nathok tongmani se, abo se sob tongmung kwthar. Aboni bagwi phaidi, chwng kebo naiano Titusni 1 ni 15-16 o tam saka. O jaga, bwkha kwthar borokni thani bebakno kwthar, kha kosom tei poito wngya borokni thani khe mungsa phano kwthar kwrwi, tamoni hinba borok kha kosom, kha sitra. Oro sai sai khe saka borok kwthar bwthwi. O borok kwthar bini bebak jagano kwthar. Borok kwthar ya bwthwi. Bo jeswk phano manwi tongthung, jeswk phano khaijagwi tongthung, jeswk kheno hinjak tongthung, bini thani bwkha kosom no kosom. Manwi tong bo kok kosom no kosom. Maya tong khai to bo teibo se somsinai. Mungsa mano, mungsa maya bo, bo a jaga tamo? Mungsa manwi tei mungsa maya khe bo a jaga kosom. Kintu bwkha kwthar borokni thani bo man bo maya bo sob somoi no kwthar, hinjak bo hinjak bo sob somoi no kwthar. Obono o tongmung kwthar, abono o borok kwthar. Oboni bagwino takhuk khajani takhuk bukhuk. Tini o kwtharno twiwi chwngno Bible o tamo saka, chwngno Bible o tamo bujok kha, ba o bujokmani bisingtwi, ba Bible porimani bisingtwi, tei Bible ni je kokthaini bisingtwi nwng obo hairok nwng wngwi da mankha? Wngwi yakhonwi bini bwskango chwng bwsa sugwi da mankha? Ang kwthar wngsukha, o Apha, nwng ani surimano khnajadi, ano bebak nwng rwdi. Nwng o phaikhe kha torwi nini khuk slai bai khai, nini sakmangno, nini pholano, nini lakmano yapharwi nwng suri da mankha? Tei nini surimano bo khwna khnakha, takhuk bukhuk. Obono bagwino tini obo hai khe tini o kwthar kukno Kaitorni bwsa bwtwirok wngwi, Kaitorni chwng seleng selengrok wngwi, Kaitor se kwthar hwnkhe ba, chini Apha se kwthar hwnkhe ba, chini Kaitor se kwthar hwnkhe ba, chwng jara sajla sajwk wngwi bini seleng selengjwk wngwi tongnairok, chwng obo hai kwthar kuk wngsugwi chwng bini utung utung himlaiwi khasik laiwi, chwng o je mannai hinmani o je rangchakni motok, o rinai hinmani o je sokat o motok chwng manda mankha. Je o kaisini je sil bujak, o jaga o je lakmani bwsabo chini bumung chwng swijagwi da mankha na. Aboni bagwi takhuk bukhuk, tei obo hai chikon sa video. Chini kwthar kuk tongthar, kwthar kubui khai tongnani, Kaitor kwtharni kokno sanani jora mankha tei omo hai video ma khaikha ba saklai mankha. Obo se chini borok, obo se nok bai ang kha kosom rwnani. Aboni bagwino khajani takhuk bukhuk phaidi. Chwng chini Apha samani hai bwswk wng mankha, chwng uansuk lai manya. Bo chwngno dagio ba, ang kwthar ba, norokbo kwthar wngdi. Tamni hwnkhe bebak dophani bisingo se ang nokno ringwi yakhonwi nok kwthar tongmung tongmani bagwi nokno ang khatwi tukha. Aboni bagwi bo chwngno sao, norok bwkhnai khaldi khe nok sakno khaldi. Nok o ha sakani kwbangma sitra manwirok bai gwdalwi nok sakno kwthaiya ta khlaidi. Chwngno swrai swrai sao. Aboni bagwino takhuk bukhuk rok haino hai ang sanai, Kaitor sao hai hwnwi, ang kwthar bai norokbo kwthar wngdi. Tamni hwnkhe ang Subraiyung Kaitor, ang soi soi norokni nokha, ang chukhao tongnai, ang kwthar. Ang hamjakmani bagwi, ang nokno khairokmani bagwi, o swngchar nokni snam hwnmani bagwino ang ani sajla, songni sajla, Subrai Jisu Khristono nang chwng tongo, elamo kwsa. Aboni bagwi khaja takhuk bukhuk khanai tongnairokno hambai. Tei Ang saui yakhoni obo hai ani kokno nokni bwskango ang bagwi manmani bagwi Kaitor lobjak thung, tei norok nai tongmani Kaitor hamari rijak thung. Tei obo hai khe no nokni bwskango ang teibo video twi mannani bagwi Kaitor nono hamari khai. Jotono no hambai, tamni hwnba obo paithakni kok, oboswk kok saui no ani kok oro no ang mwthak sinai, norok jotono Kaitor hamari khai thung, Phola Kwthar norok bai tong thung. Tei norokni bisingtwi obo hai kok kothoma kaham no norok share khai di, o lockdown ni bisingtwi. Jotono no hambai, Jisuni suri.